Hop, poisson les amis. Vraiment, alors ça m'a surpris, c'est vraiment à la tombée. Hein. Ah. Je pense que c'est un petit brochet. C'est effectivement un petit brochet, par contre il me semble... Hop, alors attendez. On va le poser. Oh, je crois que c'était pas voulu. Malheureusement pour lui le pauvre. Hop, allez, calme-toi mon grand. Calme-toi, laisse-moi mouiller les mains. Ah, pire release de l'histoire.